Chinlung Today thuthang rak ngaitu nan zatein cibai. Tuini May ni 4 zing lamah thuthang thannak kan nei sal ding ih, kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. 2024 May ni 4 zing lam ih kan run than dingmi thuthang pawl cu, thlakhat sungah Mindat peng vanzam hmang ih bom an thlak ruangah minung panga an nunnak a liam. Ralhrang in mipa ramleng ih hnaṭuan theinak an phih ruangah mi tam zetin buainak an tong. Rangoon ramṭhen peng panga ah zanvak suak lo dingin dan an khauh bet. CNA in Tedim khuapi le Falam khuapi an nor vivo. Pirawta khua kiangah palpua bom pal nga in tualsungmi nunau pakhat a nunnak a liam timi pawl an si ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm dingah kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut ding. Thlakhat sungah ralhrang in Mindat peng vanzam hmang ih bom an thlak ruangah minung panga an nunnak a liam. Mindat peng sungah ralhrang in April thla sungah vanzam hmangin voi 16 tiang bom an thlak ih tualsungmi pathum le mipi ralkap pahnih an nunnak a liam, tiin CDF Mindat cun May ni 3 ah ca an suah. April thla ihsin May ni 2 tiangah ralhrang lam in vanzam hmangin voi 36 bom an thlak ih ralthuam tum voi hnih an thlakmi ruangah nunnak liam minung panga le hriamhma ngah minung 31 an um, tiin an casuahmi sungah an tarlang. April thla sungah ralhrang in Mindat peng Ṭaihne Hnit ih Wamatu sizung telin Khristian biakinn pahnih, cazirnak tlawng inn pakhat le inn 24 an siatsuah thu an tarlang. Ralhrang in Mindat peng sungah vanzam ihsin sizung umnak hmun an siatsuah ih nasa zetin ralthuam tum an kahsuah ruangah tualsung mipi pawl an thin a phan thu theih a si. Ralhrang in mipa ramleng ih hnaṭuan theinak an phih ruangah mipi tam zetin buainak an tong. Myanmar ramsung mipa pawl ramleng fehsuak ih hnaṭuan theinak cu ralhrang in May ni 1 ih an phih ruangah ramleng fehsuak tum, midang hnen ih sumpai cawitu le neihsiah zuar ih ramleng fehsuak tum rerotu pawl hrangah harsatnak le buainak a thlen, tiin a tuartu pawl cun an sim. Tuvekin ralhrang in an khapmi sungah hnaṭuannak lam vuanci zung ihsin April thlacem tiang ramleng fehsuak theinak ngah zo pawl an tel lo. May ni 1 ihsin ramleng fehsuak tumtu pawl lak ihsin mipa pawl phihsak an si ding, tiin ralhrang kut hnuai ih um hnaṭuannak vuanci pawl kom sungtel U Hmui Wen cun RFA thuthang ah a sim. Mipa pawl ramleng fehsuak ih hnaṭuan theinak kan phihsak hrih ding. May ni 1 ihsin mipa hrang hnaṭuan dilnak tuah ngah lo dingin kan khap ih nunau hrangah cun zianghman a poi lo, tiah a sim. A rel dan ahcun May thlakim hlanah hnaṭuannak vuanci zung ih hmin pe, hnaṭuan theinak hngak rerotu pawl le May ni 1 hnu lamah ramleng fehsuak ding ih tawlrel tumtu mipa pawl a huap ban. Magway ramṭhen Minbu khuapi lo hnaṭuan sungkua pakhat cun an fapa Japan ram ih fehsuak ih hnaṭuannak dingah an thilri mankhung pawl zuar in ramleng fehsuak theinak hrangah an zuam rero. Passport tuah man le agency man lawngah ting 40 leng lo cem a ṭul ih midang hnenah sumpai cawi ih ramleng fehsuak tum khal an um. Tu ahcun sunmang pawl a hlo ṭheh ih ziang kan tuah ding ti khal kan thei lo, tiin Ku Tai Ngui cun a sim. Kan neihmi pawl zuar in Japan fehsuak kan rak tum rero. Ramsung boruak a ṭha lo ih hnaṭuan ding a har. Tu ah ralhrang in mipa pawl ramleng fehsuak ih hnaṭuan theinak an khap. Ziangtikah an ong sal ding ti khal theih ban a si lo. Mipi an siatsuah zet ih paisa rulh dan ding a har zet, tiah a sim. Myanmar ramsung mipi tam sawn cu hnaṭuan ih an fehsuaknak Thailand ram, Japan ram, Singapore le Asia ram hrekkhat ah May ni 2 hnu lam ih an kawh dingmi hnaṭuantu pawl hrangah kan phihsakmi a si, tiin ralhrang kut hnuai ih um Myanmar ramsung huap ramleng ih hnaṭuannak pawl kom chairman Ku Caw Ṭhin Caw cun a sim. Ralhrang in dan thar an tuahmi ruangah ramleng fehsuak tum rerotu mipa pawl lawng si loin a pakhatnak ahcun ramleng fehsuak tumtu mipa pawl in buainak an tong ding ih ramleng mipa pawl hnaṭuan thlahtu pawl khal in buainak an tong ding. Myanmar ram ihsin cozah khat le khat pehtlaih in siseh, ramleng company pawl thawn pehtlaih ih ramleng fehsuak tumtu pawl in Passport for Job, PJ an timi tuah in an fehsuak ṭheu. Khualtlawnnak hrangah cun Passport for Visit, PV timi ramleng fehsuak theinak an hmang. Tu ah ralhrang kut hnuai ih hnaṭuannak vuanci zung ih dan thar an tuahmi cu PJ passport thawn ramleng fehsuak tumtu mipa pawl hrangah an phihsakmi a si. Ralhrang pawl cun tuvek ih an tuahmi cu ralkap ṭuan ding dan ruangah a si. A voihnihnak ralkap training an tuah dingmi hrangah minung an daih aw lo. Curuangah hivek ih an cangvaihmi a si, tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Ralhrang in Myanmar rampi thuneihnak an lak hnu ramsung buainak pawl ruangah ram sungah zalen zet ih khualtlawn theinak lawng si loin ramleng fehsuak theinak khal ralhrang in an phihsakmi a si. Rangoon ramṭhen peng 5 ah zanvak suak lo dingin dan an khauh bet. Rangoon ramṭhen sung ih um Dala, Kuengchiangkong, Kawhmu, Tunti le Seici Khanautu peng sungah poma 144 hmangin zan nazi 10 ihsin zinglam nazi 4 tiang vak suak lo dingah ralhrang in dan an tuah. Tuih hlan ahcun zinglam nazi 1 ihsin nazi 3 tiang lawng vahsuah an khap. April ni 24 ah Kuengchiangkong peng Katitkong khualal le a tupa cu mipi ralkap in an kah thah hnu a thaisun ah ralhrang lam in zanvak suak lo dingah dan an run tuah. Cuih hleiah Dala peng, Tunti le Seici Ṭanangtu peng sung ih um veng dangdang khalah mikhual cazin zohfelnak le lamzin fehsukso pawl zohfelnak an neih thu thei a si. Ralhrang in dan thar an tuahmi ruangah tualsung mipi pawl in kaihton an phang ih zan hnu ih vaksuak an um nawn lo tiin Dala tualsungmi pakhat cun a sim. Tuvekin zan vaksuak lo ding ih dan an tuahmi cu Seici Khanautu peng, Tunti le Dala khuapi feh tlang ih Rangoon khuasung ih hnaṭuan pawl hrangah harsatnak a um tiin Tunti khuasung ih um tualsungmi pakhat cun a sim. Tualsung mipi pawl in buainak an ton phah ih Rangoon khuapi sung ih nitin hnaṭuan pawl a hleice in lamzin fehsukso pawl hrangah buainak a um tiah a sim. Rangoon ramṭhen sung ih um ralhrang dotu Yangon UG pawlkom sungtel Saya Chaung cun ralhrang in Rangoon ramṭhen kilkip ih ummi khuahrekkhat ah kilhimnak an khauh tiah a sim. Tualsung mipi pawl ralkap ṭuan dingah ralhrang in dan an tuah hnu Rangoon ramṭhen hmun hrekkhat ah venglal pawl kap that an tong. Ralkap ṭuan ding dan an phuan hnu Rangoon ramṭhen peng 10 hnak ih mal lo ah venglal le khualal pawl siatsuah an tong tiin RFA thuthang cun an tarlang. Tuvekin thil cangmi ruangah Rangoon khuapi sungah ralhrang in kilhimnak lam an hnget khauh bet tiin ramkhel thuhla zingzoitu pakhat cun a sim. CNA in Tedim khuapi le Falam khuapi an nor vivo. Chin hriamkai pawlkom lak ih pakhat a simi CNF CNA pawl cun May ni 3 zan nazi 9 hrawng ihsin CNO CNDF le ZFU PDF Zoland pawl ih hmunram nor in thazaang tam zet thawn an poksuak tiah thei a si. CNA ralkap mipum 200 rual lai cu nazi 8 hrawng ihsin Falam khuapi an rak naih rero zo ih Laiva ah ṭanhmun khuar in Falam khuapi an pan tum tiin thuthang hram cun an rel. Cuih hleiah a dang CNA ralkap mipum 200 rual in May ni 3 zan nazi 8 hrawngah ZFU PDF Zoland hmunram Tedim khuapi lam panin hmunram an nor rero tiah thei a si. Tuvekin CNF CNA pawl in Falam khuapi le Tedim khuapi ah hmunram an normi cu Kawl ralkap do cimih ngaingai an tumtahmi si loin hmunram neitu CNO CNDF le ZFU PDF Zoland pawl cimih tum ih an cangvaihnak sawn a si tiin CNF CNA sungtel hmin tarlan ngam lo pakhat cun a sim. Hivekin Chin ramkulh sung ih ummi hriamkai pawlkom dang hmuahhmuah cimih thluh tum ih an cangvaihnak cu tuihlan ihsin an rak tumtah ciami a si vekin tu ah a takin an thok reromi a si. CNF CNA ralkap hotu bik Colonel Solomon Thang Ding cun sum phom in kan phom ding ti a rak sim dah zomi cu CNF CNA ih policy ngaingai a si. Annih cun mah unau, Chinmi le Chinmi tivek lungput an nei lo. Chin ramkulh huap ih ralkap kan si ih Chin ram cu kan uk ding timi policy an neihmi cu a takin an fehpi, tiah CNF CNA sungtel pakhat cun an thuthup pawl a rel langmi a si. Chin ramkulh Tedim peng sungah May ni 1 ah Chin mipi hriamkai pawlkom CNA le ZRA karlak ah kah awknak a suak. Cumi hnu May ni 2 zanlam khalah CNA le ZRA karlak ah kah awknak a suak bet in tualsung mipi pawl cun an sim. Ṭhalpau dothlennak Federal Democracy dinsuah ding ih hmun dangdang ih operation tuah lai ah CNA le an lamṭang pawl in Chin unau umnak le hmunram pawl ah an siannak tel loin operation tuah an tum ruangah Chin unau in May ni 1 ah ralrinnak an pe. CNF CNA kut hnuai ih um Chin Council sungtel pawl cun Chin unau sungtel ZFU PDF le CNO CNDF ih an control mi hmunram ih khuapi lak a ṭha thei bik dingin operation fehpi an tum lai ah a hnoksak zawngin CNA an cangvai ruangah Chin unau pawlkom in tuvekin ralrinnak an rak pekmi a si. A hleice in an hmunram Thantlang le Hakha khuapi la hmai seh, a ṭul ahcun Chin unau in kan bawm ding. Asinain cuvek si lo ih hmunram an run pahbal a si len Chin mipi zate pumkhatnak an siatsuah ding ih thisen suahnak tiang san thuanthu ṭha lo zet a thleng thei a si. Cuvek thil ṭha lo thleng theimi an hrial duh lo ih an cangvai vivo a si len Chin unau cun lehrul ih an kah ve ding thu ralrinnak an pekmi sungah an tarlang. Pi Rawta khua kiangah palpuah bom pal nga in tualsungmi nunau pakhat a nunnak a liam. Kali peng saklampi Rawta khua kiangah May ni 3 sim lamah nunau pakhat in palpuah bom pal ngah in a nunnak a liam tiah tualsungmi pawl cun an sim. Nunnak liam tualsungmi cu kum 40 hrawng ih upa nu Hau Kum Mang a si ih khuasung lutnak lamzin ah palpuah bom a pal ngahmi a si. Palpuah bom ruangah a ke lehlam a tan ih thisen tamzet a suah ruangah a nunnak a liam tiin Zofa Journal cun an tarlang. Ralhrang minung 200 lenglo April ni 30 ah Pirota khuasung ah an lut. May ni 1 ihsin May ni 2 zan tiang Pirota khuasung ah ralhrang in inn an ur kang ih inn ziangzat a kangral ti theih fiang a si hrih lo. Cuih hleiah ralhrang in May ni 2 ah Pirota khuasung ih thluak lam harsatnak nei rualban lo pahnih an that ih khuasung ah ralhrang pawl umhmun an khuar tiah tualsungmi pawl cun an sim. Tui dinhmun ah Kali peng saklam ah boruak a sosang vivo ih ralhrang in Kali peng saklam ih ummi khua dangdang ah an luhhnawh vivo. May ni 4 zinglam ih kan run than theimi thuthang pawl cu hi hmuah an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaitu mipi nan zate parah kan lungawi. Kan channel hi in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm cio dingah kan lo sawm bet a si.